anzathu akudabwitsa mabwera kunoko ndimapanga criticize budget ndikuona kuti palibe analakwisa sakuvomereza kuti zinthu zasokonekera iwo anaononga dziko lino ikonomi sili bwino ndiye akumabwera ndi mfundo zawo ngati anzeru akumawa mosavomereza kulakwa kwawo amalawi ali mkwiyo kwambiri kuti ikonomi yaonongeka timafunisisa choyambirira kuvomereza kuti tinalakwisa komanso apepese kumtundu wa Malawi kuti bajeti iyi yapangidwa mu njira iyi chifukwa ifeyo tinalakwisa chikhawe tiwo sanalakwise sibwenzi bajeti imeneyi ikubweretsa chipsinjo kwa anthu amene akusowa zinthu kwa anthu amene akuvutika sibwenzi ikubweretsa zinthu za taxation koma iwo anaononga ndalama zinabedwa anti-corruption bureau osamanga anthu madonors athawa iwo anathamangisa madonors zinthu zambiri zona inflation yakwera kwambiri economy devaluation kwacha yaonongeka so pili zoyipa zimene wanachita samamva advice amangozipangira zinthu paokha lero tili panopa akumayima ndikumanena kuti no zinthuzi zavuta palibe analakwisa umene ndi chitonzo kwa Malawi umene achita ndi chitonzo chachikulu kwa Malawi ndifuna ndiadziwisa MCB kuti avomereze kulakwisa kwawo mwina Malawi akhoza kutonthola tiyang'ane kutsogolo umene tikupita koma akapitiriza ndikumaona ngati kuti iwo sanayipise zinthu ndikulakwa kulakwira Malawi pamene zinthu zaonongeka tili pa nkhondo yayikulu tili pa crisis pafunika tough measures tough measures abweretsa ululu pabwino aliyense pakanthawi kochepa kuti tipindule kuti zinthu economy masuke tivomereze pamene tilipa so kuti ife ndife osangalala kuti titipita msonkho ayi koma ndalama azitenga kuti madona anathawa onse anathawa ndalama zochokera kuma taxes ndi tiye tivomereze tipange support boma iwowo anali mu boma 5 years palibe chimene achita aonongapo anzawo abwera 3 months afuna akonze zinthu so tikuiona tiye tiapase mpata na wa DPP akonze zinthu Ndile Malanda mmodzi mwa anthu amene timayankhulapo mu nkhani zosiyanasiyana zochitika mu dziko lino la Malawi. Amalawi anzanga pali nkhani zitatu kapena 4 zimene zili pakati pathu zimene tikuyenera ngati dziko kutengapo gawo ndi kuonesesa kuti tonse tikuzitsatira bwino ndi kumakhalamo osati kungozimva mongodusira koma kukhalamo ndi kuzitsata bwinobwino nkhani zimene zamanga nthenje pakati pathu ndi nkhani za CDF nkhani za budget ndi ma taxes amene ayikidwa mkati mwathu komanso nkhani ya agalu ndi nkhani zimene panopa paliponse pamene ungayende zikumakambidwa ndi ife tikamayenda muja timakhalanso tikumvetsera kuti kodi Amalawi tikhoza kuwaunikira motani Amalawi akuchimvesa chinthu chimene chimotani tili pano kufuna kuti tiyankhulane nanu Amalawi pamene mwina simukumvetsa pakufunika kuti muzimvetsa choyamba tiyamba nkhani yokhuzana ndi CDF anthu akungokangana kukambirana ndi kukhala ndi misconception imene ali nayo mmutu mwawo pomaganiza kuti pali kumenyana pakati pa ma MP komanso makhansala koma mukufufuza kwathu ndipo mukuyankhula kwa a minister a local government anena kuti ndalama imeneyi ya CDF si pocket money ya kansala kapena MP ndalama iyi ya CDF si pocket money ya MP kapena ya kansala anena kuti ndalama imeneyi ndiyopita ku anthu kuti alandire chitukuko anena kuti kale lija timamva Amalawi kuti tikupita
ku parliament, ma MP kupita ku parliament ndamaima ku parliament kuja ndikumapempha chitukuko chakudera kwawo. Ndipo nduna poyankha amatengera kuti mwina uyu ndi wa opposition kapena ndi wakuboma opena mayankhidwe ake amangokhala achionena kuti atamva ndalama zikapezeka tisapanga chitukuko chimenecho. Mwina amene ali kuboma amamuyankha tamva ndipo boma ndilokonzeka kukapanga chitukuko kumeneko. Zimakhala ngati selective development kuti angopita kudera kwina kumene mwina kuli wa opposition mpaka munthu kutuluka 5 years yonse opanda kuchitukuko. Kumaona kuti MP awa ndiopanda chitukuko, ayayi ku parliament samayankhula, ku parliament samapempha chitukuko. Now panopa President Professor Arthur Peter Mutharika wakhazikitsa ndalama yokwanira 5 billion pa constituency pachaka imene izipita ku constituency kuti izikapanga zitukuko kumeneko. Ndi ku constituency kuja kuli MP komanso ku constituency kuja kuli kansala. Ndeno ndalama ija akuita control amene akhale ma controlling officers ndi ndani. Akupezeka kuti amene akhale ma controlling officers andalama zimene zija ndi ma district commissioners. Amene aja ma DC ndi amene akhale ma controlling officers. Now parliament ikubwerapo bwanji, ma MP akubwerapo bwanji kuti nkhani iyi idapita ku court. Idapita ku court ndi kudapezeka kuchakonena kuti akoti adanena kuti ndalama ya CDF ma MP asamakhalepo ndi gawo koma izikhala ndi kwa DC. Kumenekoko ma MP asamakhalepo ndi gawo koma chinthu ichi cha CDF uchi sichili mu constitution, chilibe guidelines mu constitution. Ndikusonyeza kuti akoti ambonena koma chinthu chicha sichili mu constitution. Now kuti chinthu chicha chikhale mu constitution ya dziko chimayenera kupita ku parliament. Now chikapita ku parliament ndi parliament ndi imene imakayika sopano kuti kodi chiziyenda bwanji. Chizika ndalamayi izikakhala m'manja mwa DC. Ndikuti ngati sichinayikidwe mu constitution kuti ndalama iyi izikakhala m'manja mwa DC, wina azabwera ndikunena kuti awawa ngakhale akuyendesa ichi koma alibe mphamvu. Koma ngati chayikidwa ndi parliament ndikuti wina azabwera ngakhale amalamulo azanena kuti no parliament idayika ichi. Now ngati anthu akunena kuti ndalamazi zizikayenda bwanji, kodi amene azikaziyendesa zizikayenda bwanji, kodi ma quotation azikayenda bwanji, kodi kupanga development izikayenda bwanji, monga mwa anduna amene ayankhulira kunena kuti komatu kuzakakhala ngati dashboard imene izikaona zitukuko zoti inuyo mukafuna kuona chitukuko chimene chachitika DC mwachita click pa dashboard paja mukaona zitukuko zonse zimene zachitika kuti podalwa ndalama zakuti chimene chinachitika ndi chakuti ndipo komiti inayendesa mwakuti zonse zija kuti zichitike zikuyenera kuti zikhale mu ma guidelines a CDF through parliament. Amene akuyenera kuchita pass this lamulo ndikuti ndi parliament. Now lero tikabwera ndikunena kuti iyayi koma ma MP sisawakhuze, ma MP alibe asakufunika kuti atengepo gawo chifukwa cha constitutional court idakamba zakuti ndi pamene pakukhanga ndi pali vuto chifukwa chonena kuti tikusiya munthu amene ali ndi ntchito yopanga malamulo ija
ndeti kunena kuti iyayi koma iweyo zisakukhudze. So ngati ife tikufuna kuti zinthu zija zikakhazikike pa district council zikakhazikika bwanji ngati sizinayikidwe malamulo. Ndi ma MP akunena kuti ifeyo zinthu zija aziyika akhoti atithandizira kuti sizili mu constitution ndipo funa kuti zikhale mu constitution ifeyo tikutenga gawo limene lija kuti tikayike ma guidelines. So ophika nsima kaya ophika ndiwo kaya ophika bwino ndikuti amalawa. So kaya kuti ma MP akaziyikiranso nawo kukhalamo ndi gawo lawo kumene kuja kuti akhale ndi oversight imene yoyo ndi ma guidelines amene akuyenera kuti akhale mu cholinga chonena kuti kufunika kwa CDF kuonekere kukhale kuja kunena kuti chilichonse icha chili m'malamulo kotero kuti bilu iyi isakuopsezeni amalawi kunena kuti akulimbira ma MP kapena makhansala kuti kuli ngati kumenyana pakati pa ma MP ndi makhansala sikungosokoneza chifukwa chonena kuti makhansalawo alibe mphamvu yoti akhoza kupanga malamulo kuyika mu constitution ya dziko lino. Poyambirira anthu mmene timapanga ma demonstrations anthu timatenga ma demonstrations kalata ya ma demonstrations timakalembera chief executive kukaso ndiye akhoti adaunikira ndikunena kuti komatu ngakhale mumatenga makalata anu kapena mumatenga petition yanu ndikumapitisa kwa chief executive waku kandi Lilongwe City Council kandi Blantyre kandi Mzuzu kandi ma council mumapitisa kola kwika mumayenera kuti makalata anu ndi ma petition anu azipita kwa DC. Kuyambira pomwepo chidakhazikika mwa malamulo kunena kuti amene amalandira masiku anu kalata yonena kuti ufuna kupanga ma demonstrations ndi a DC. Lero ma MP akunena kuti ngakhale mu constitution mwathu munangokhala kuti majority the majority ija anthu amangona kuti amene watsogola pa chisankho amakhala zizonena kuti mwina ndi amene wangopeza mavoti ochuluka kuposa ena onse. Koma akhoti adaunikira ndikunena kuti majority itu ikukamba za 50+1 munthu amene wapeza mavoti opyolera 50+1 kuposa enawo amene ndiye watsogola. Chimene chinja chidayikidwa mu constitution ya dziko lino kotero kuti amene adapanga zimene zija adayankhula zimene anali amakhoti koma amene adakachimasulira anakachiyika mu constitution ndi ku parliament. Ndi lerolo sitinganene kuti simungachite bilu iyi ku parliament chifukwa mukufuna kuti inuyo muzigawire nokha mukhalemo pamene tikuona kunena kuti mu constitution mulibe nkhani ya CDF ndikuti pafunika kuti ku parliament kuja ilowe ikalowa kuyikidwe kuti kodi ndalama zizikaenda bwanji ndi zimene zizingakhale a minister a local government akufotokoza bwino kwambiri konena kuti ngati mukuganiza kuti mulowesa ndale kuti mwina kapena masomphenya a Professor Arthur Peter Mutharika asaonekele izizi mulemba mazi siziteka papangidwa china chilichonse chothekera kuti paikidwe ma guidelines ena aliwonse onena kuti ndalama iyi izikafika ndithu kumuzi kwa inu cha anthu chimene akuyenera kuti achilandire kotero kuti ndimafuna kuti tikonze pamenepo kuti tione kuti kodi zikuyenda ithandizira kunena kuti ikhale ndi ma guidelines abwino osatira constitution kuti ndalama ija ikuchoka apa ikukafika yachoka ku central government yakafika kwa DC yachoka kwa DC yakampeza munthu weniweni wapa village wapa mudzi weniweni ndikuti ama MP ali ndi oversight role imene amakhala nayo yoti aonesetse kuona kuti zinthu zaenda bwino. Ndi governance ya zinthu zonsezi ikakhale mu constitution muja kuti kodi azikatenga quotation ndi ndani kuti ma quotation azikakhala angati kodi pamene baba disbursement ya ndalama izikafikira pa point iti kodi zitukukozi azikapanga ndani zonse zinja
zisapezeka zizonena kuti ngati MP kapena kansala kapena DC kapena ndani alibe mphamvu yoti akhoza kungopisa munthu pamene momwe ndikutengamo ndalama ndikumakadya. Ndi wina akamabwera ndikumasokoneza amalawi kuti yayi ndalama imene iye akukanganirana pakati pa ma MP ndi makansala tiyeni tichose chipicture chimenecho. MP ndi mwana wathu wapa constituency, kansala ndi mwana wathu wapa wodi, sakuyenera kumenyana. Maso naye amapanga kampeni ngati MP, nayenso MP amaononga ndalama ngati kansala ndi azipindula. Nkhani sikupindula koma nkhani ndikutumikira amalawi. Nkhani ya namba 2 ndimene ili yokhuzana ndi ma budget imene yatuluka mu parliament, kukhuzana ndi ma taxes amene anthu ambiri akubwera ndi kuyankhula za mapani TV taxes and the like. Koma choyambirira timafuna tinene kuti ngati dziko tinafunika poyamba tivomereze kunena kuti tikuyenera kukhala ndi udindo, tikhale ndi responsibility. Ngati sitingakhale ndi responsibility mavuto a dziko muno sazatha. Kuboma chimene ife tikufuna tizichita ngati amalawi ndi kukhala ndi monitoring system yoti kuli fiscal discipline, kuti ndalama zathu zimene ife tikupwetekeka kuti tikupereka misonkho zikuyenda bwino, asamakhale anthu kumangozidya ngati kuti akutafuna mango ongofukusa ndi kumangati masuku kungofukusa kugwa pasimbwe ndi kumangodya. Koma tizidziwa kunena kuti tikupwetekeka, tikumva kuwawa pochita contribute ku misonkho yathu. Pomaliza nkhani ina imene ikuvuta kwambiri ndi imene ili ku court, komano ifeyo sitingathe kuiyankhula motambasula kwenikweni, komano mongomvetsedwa kuti kodi nkhani ya agalu ikuti bwanji, nkhani ya agalu ikuti bwanji. Ife tikuona kuti nkhani ili ku khoti imene mmodzi mwa amene amagwira ntchito ndi Dr. Lazarus Chakwera ali ku polisi, ali ku kumakoti kumene akuyankha milandu imeneyi. Nde zikumveka kunena kuti apolisi akupita mamawa, masana, madzulo ku nyumba ya Dr. Lazarus Chakwera kuti akatenge agalu. Ife timaganiza kunena kuti tiyeni tilemekeze ma former president athu. Dr. Lazarus Chakwera adayesetsa kwambiri kulemekeza ma former president. Panali malo mwina atatu katisali awiri amene a ACB amafuna kuti apite ku nyumba ya Professor Arthur Peter Mutharika akafufuze nkhani zina ndi zina zokhuzana ndi Smartgate. Koma Dr. Lazarus Chakwera adatenga ulemu wambiri umene sadalole kuti mwina ACB apite ku nyumba kaya kwa APM kuti azikapanga zimene zipopereka ulemu wake. Ndipo tidaona ife nkhani zambiri zimene zimakhala kuti zinali very criminal in nature zokhuzana mwina ndi ku family ya ma former president. Koma Chakwera adayesetsa kunena kuti asakhale ngati achita criminalize kapena kuzuza ma former president. Ngakhale nkhani za magalimoto kudaonesesa kuti ndithu ma former president akukhala ndi magalimoto, and izizi adachita confirm Kasimu Chilumba amene adanena kuti ndisaname kumbali yoti Samala akuti Samala. Ndipo amachita kuoneka ngakhale amayi Joyce Mbanda akuoneka kuti ali ndi magalimoto wi akuyenda, Dr. Bakiri Muluzi akuyenda, mpaka padafika nthawi ina imene Chakwera adafika ponena kuti apita Mutharika, Joyce Mbanda, Bakiri Muluzi akupite akakumane kusanjika akambirane za cyclone Fred abasane ntchito. So lero nkhani iyi ya agalu sitikudziwa kuti mkati muli chani ndi nkhani ya agalu. Tikudziwa kuti ili m'makhoti madokumenti ndi tikuganiza kuti madokumenti wo
akhoza kukatulusidwa kumakhotiko kuti boma lidagula agaluwa kuti anali antchito yanji nanga anakapezeka bwanji kuti magalu amenewa akakhale ku nyumba ya Dr. Lazarus Chakwera koma kupita usiku ndikumakakhala kuti kukavutitsa ku nyumba ya former president kuti tikufuna titenge agalu zikupereka chiopsezo kumoyo wa former president Dr. Lazarus Chakwera. Akuluakulu tiyeni tiziyamika pamene wina wachita chabwino zimene adachita Dr. Lazarus Chakwera povomereza ndi statesmanship. Tikumbukire bwino lomwe nthawi ya 2020 kunapezeka kuja kunena kuti a Professor Arthur Peter Mutharika adangochoka ulendo kukakhala ku Page House sadapange ngakhale statement yovomereza kunena kuti ine ndaluza ndikuwafunira zabwino a Dr. Lazarus Chakwera. Kunali mkwiyo koma panopa zimene apanga a Dr. Lazarus Chakwera ndikuvomereza kunena kuti tengani boma ine ndaluza ndikakhala pe komanso tiyeni tipange succession plan yabwinobwino tinayenera kuti ngati dziko tichilemekeze ichi. So ngati pali milandu imene yapita ku makhoti tiyeni tilole amakhoti akayimvetsere nkhani mutenge madokumenti onse amene padatuluka ndrama ya boma kuti agula agalu ndikupita nayo ku khoti kuja akhoti aja akapereka search warrant yonena kuti ipite ikatenge agaluwo abwerere kumalo kwake ngati ali a polisi apite ku polisi ngati anali ame apite ku ame koma kupita usiku zikhoza kupereka chiopsezo makamaka kwa inuyo a DPP akhoza kukukayikirani anthu kuti kutheka mwina umafuna kukapanga za chipongwe kwa former president ngati somene ayankhulira anamiwa pomanena kuti musachite recognize ngati former president kutheka kuti anthu akhoza kuona ngati pali nkhondo yapakati pa Professor Arthur Peter Mutharika ndi Dr. Lazarus Chakwera. Tiyeni tilemekeze Professor Arthur Peter Mutharika asiye legacy yake yabwino pamene akusiya kukhala kuchoka mundale kupita kukakhala ndikamaliza umoyo wake asali president mu chaka cha 2030 azafunika ulemu wake azasiya ana azasiya akazi azakhala ndi abale